Khua mơduôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iăng. Samơ̆ sơ̆n čang mơđĭ ai lăm jih jang ayŏng adơi drơi kơ tơlơi Khua Yang Yêsu jak hĭn pô mơkăn. Snăn tơlơi anai kâo mơđĭ ai anai nao ñu dua blư̆ laih, mơ̆ dah tlâo blư̆ laih. Kơyua dah kâo pơñă lŏ, kơyua dah anŭn kâo brơi ayŏng adơi drơi kơsem lăng hlăm hdruôm hră Yôhan rĭm 10, êlan 10. Ơ djơ̆ ôh, drơi đaŏ. Laih anŭn drơi ƀu čang kơsem ôh hdruôm hră, ƀu Yuan pia ƀu nghiên cứu ôh hlăm hdruôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ. Snăn tơlơi đaŏ drơi ñu mơ̆ mâo kơjăp ôh, laih anŭn tơlơi thâo săng kơnơ̆ng mâo mơ̆n. Si ngă kâo mă hlăm chủ đề Yuan pia anŭn, Khua Yang Yêsu jak hĭn pô mơkăn. Yua dah drơi ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm 1 Yôhan rĭm 4 êlan 8. Jing drơi ƀuh Khua Yang jing tơlơi khăp. Thăm Yuan laĭ Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời. Kơyua ngă, drơi ƀuh hlăm Yôhan rĭm 15 êlan 13 ñu laĭ. Ñu asăn asei mlei ñu kơyua drơi. Yua dah drơi ƀuh ênuk aduôn ai amĭ wa drơi phŭn dô anŭn msĕ si Adam Êwa soh laih. Ƀiădah Khua Yang Yêsu trŭn rai djai kơyua tơlơi soh drơi. Snăn kâo laĭ wĭt lŏ lŏn kâo laĭ Khua Yang Yêsu jak hĭn pô mơkăn. Snăn kâo êmuh ih ayŏng adơi. Mrô sa kâo tơlơi Aê Diê, ih ngă kơ Aê Diê, mơ̆ mâo pô mơkăn ru drơi msĕ si Khua Yang Yêsu ôh ñu asăn asei mlei ñu kơyua drơi. Snăn drơi ƀuh tơlơi anai msĕ si drơi ƀuh. Mơ̆ mâo pô mơkăn ôh, ih gao hăng amĭ ama ih. Mơ̆ mâo pô mơkăn ôh, ih gao hăng ung sang ih. Mơ̆ mâo pô mơkăn ôh, ih gao hăng hmư̆ anak ih. Bi pô mơkăn, tui si ñu čih hlăm Yôhan rĭm 10, êlan 13 sĭt laĭ. Ñu laĭ snei ñu laĭ. Ñu kiă biăp anŭn jing kiă mưn. Ñu ƀuh Satan ñu hơran đuaĭ, wơ̆t kiă mưn. Yua anŭn kơ Yôhan rĭm 10, êlan 10, ñu pia phần A và phần B. Si phần A ñu laĭ, phần A ñu snei ñu laĭ. Mơnuih kơnĕ ñu laĭ rai kơnơ̆ng čang tlĕ, bi mdjai laih anŭn bi rai. Bi phần B. Yua anŭn Khua Yang Yêsu jak hĭn pô mơkăn. Phần B ñu laĭ. Sĭt ñu laĭ kâo rai laih anŭn laih čang kơ phung biăp dưi mâo tơlơi hơdip laih anŭn tơlơi hơdip rai tơlơi. Snăn anai kâo so sánh ñu pia, ñu mâo, tơlơi Yuan ñu laĭ ñu mâo lý do. Anŭn chủ đề là Chúa Giêsu tốt hơn người khác. Hlăm Kinh Thánh ñu pia anŭn giai đoạn 10 câu, giai đoạn 10 câu 10, câu hlăm câu B. Lý do tại sao nói Chúa Giêsu tốt hơn người khác, ñu mâo lu lý do. Ñu mâo lu ñu pia anŭn, hlăm boh blŭ Aê Diê kâo chứng minh brơi ayŏng adơi ƀuh. Hlăm Yôhan rĭm 4 hlăm 4 ñu laĭ. Aê Diê jing tơlơi khăp. Hlơi pô mâo thâo khăp, thâo krăn Aê Diê ôh. Yua dah drơi ƀuh, thŭn 1975, anak Đêga ala dăp ngư drơi dôk đăp ênang. Mơ̆ mâo tơlơi ñu pia anŭn rŭng răng ôh, dôk hlăm msĕ si anŭn, hlăm tơlơi Yuan ñu pia anŭn msĕ si đang ñu pia đang yên đang bình, đang yên đang lành. Hă, ƀiădah kơnuk kơna cộng sản ñu ba ling khan ñu, năm tiŏ pơdjai anak Đêga ala dăp ngư drơi. Si ngă ñu čang mă lŏn anak Đêga drơi. Snăn yơh jing ñu rai tơlơi ala anai, ti ƀuôn sang drơi, ti Dak Lak, ti Tây Nguyên drơi, ñu nao ba pơ wa kơtuang, ñu nao tiŏ pơdjai Đêga drơi. Si ngă ñu jak mơ̆ hă? Đối với kâo kơ ƀu mâo jak ôh. Hlơi pô jak lĕ? Drơi ƀuh phung Mi, phung Prăng. Ñu nao tơnăn čang jing Đêga ala dăp ngư drơi čang mâo asei huă djăm ƀơ̆ng, čang mâo lŏn čar, čang mâo khua mua. Si ngă hlăm anŭn ñu msĕ si hlăm hdruôm hră ñu laĭ Aê Diê hrai. Mơnuih anŭn hrai, Diê anŭn mơ̆ mâo hrai rơ̆k, pô mơkăn hrai rơ̆k. Snăn yơh drơi ƀuh, anai hĭn msĕ si phung kơnuă anak Đêga ala dăp ngư drơi, msĕ si Rơlan Lâm, kâo laĭ tơlơi nao Rơlan Lâm. Y Thương, Y Lương, laih anŭn wơ̆t kơ A Trung. Si ngă, mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, msĕ si Rơlan Lâm, msĕ mơ̆, ñu pia Nê Y Lâm, Nê Y Thông, Y Thông anŭn, Y Thông anŭn. Snăn kơnuk kơna tiŏ ñu rai ti Thái Lan, čem djai djuai ania drơi ñu rai mơ̆. Ih ƀuh. Anŭn drơi ƀuh, mâo jak. Ñu mơ̆ săp tơlơi lui săp kơnuk kơna cộng sản. Ñu tiŏ hrĭm djai anak Đêga ala dăp ngư drơi. Tơl ñu tiŏ Đêga ala dăp ngư drơi, phung mă bruă kơ ñu năm djai kơ Sơrkơk. thŭn 2019. Snăn hlăm Yôhan kdrêč 4, 1 Yôhan kdrêč 4 êlan 8 čih mơh. Yôhan kdrêč 3 êlan 16, Aê Diê si ngă, khăp dĭ mĭ tơlơi anăn, tơl ñu brei anak ñu ƀơ̆ng sa čô. Čang pơhlei anak ñu, čang pơhlei pô đaŏ anak ñu anăn mâo klei ñu pia laĭ luč ƀiă mâo klei hdĭp hlŏng lar. Snăn kơnuk kơna trŭn ti Tây Nguyên drei. Tơ ñu ba klei trei mđao hă, ñu ba klei đăp ênang hă, ñu ba klei mdrŏng sah mâo, klei mdrŏng sah mâo. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ñu đĭ mdrŏng sah. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ anak Đêga drei ư̆ ya pa prŏng. Ih ƀuh yơh anai, lŏn jik bruă ngă hma lam ta, pla, ñu pơkă mŭn kai kơtơr. Mdê kơtơr ƀu mâo ôh, thậm chí là dơ̆ng pơ̆k sang ƀu mâo. Snăn yơh kâo čang áp dụng Yuăn pia klei Aê Diê blŭ anai. Brei ih thâo săng. Kâo ƀu djŏ pô mtô hŏ, kâo djŏ kơ khua pô mtô mơh. Ƀiădah kâo ƀuh hlăm hdruôm hră Aê Diê blŭ. Ñu snăn. Snăn yơh, lu hlăm hdruôm hră klei Aê Diê blŭ, tui si Y-Rôm kdrêč 5, êlan 6 ñu laĭ. Đúng thời điểm. Anai, anai drei pŏk hlăm Y-Rôm kdrêč 5, êlan 6. Ñu čih snei. Kdrêč 6. Kdrêč 5, êlan 6. Snei, êjai drei wăt amâo mâo klei dưi drei pô ôh, Krist djiê leh kơ yua phung soh, djŏ hruê Aê Diê bi čah leh, đúng thời điểm. Ñu mơ̆. Pô nik ñu anăn msĕ si kơnuk kơna ñu čang diệt chủng, djai jih jang Đêga drei. Ƀiădah si ngă, ñu mâo quốc tế. Ñu quốc tế leh ƀơ, quốc tế ñu dĭng buăl Aê Diê can thiệp. Snăn yơh drei ƀuh, mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai si ngă. Ñu čang djai anak Đêga drei. Đa một lớp ñu pia mdjiê hăng phao ktuang, một lớp ñu mdjiê sang mnă war, một lớp đa mdjiê dŏ kinh tế. Ƀiădah si ngă. Quốc tế lač leh, ih vi phạm, ñu pia anăn tôn giáo, vi phạm nhân quyền trầm trọng, đưa vào danh sách CPC. Leh anăn ênuk luật ñu pia Obama hă. Ênuk hlâo ñu lač anăn si ngă, đưa vào Việt Nam về luật Magnitsky. Mâo brei nao kơ ñu pia hlăm čar quốc tế ôh. Snăn. Ƀiădah lu thŭn leh, lu mlan leh. Drei báo cáo ñu pia. Đư̆ ayŏng adei anai dih, báo cáo kơ klei tŭ juă ngă sat anak Đêga ala dap ngư drei. Ƀiădah, hlei drei báo. Hlei pô brei, sĕ rơpian, pô đại diện ti quốc tế dih, ti văn phòng êlâo ti mâo sơkơ̆. Thŭn ñu pia anăn, năm 2018, 2019. Ƀiădah truh ih dai anai jing msĕ si sơkơ̆ mă bruă ôh, yua dah lu klei kơnuă, kčŭt kčao, leh anăn duah mnêč bi mdjiê, snăn jing sơkơ̆ klei soh, lĕ klei soh. Snăn yơh sơkơ̆ mâo dưi dôk ƀơi văn phòng ñu pia quốc tế ôh, leh anăn mơ̆ng anăn khua sơkơ̆ anăn msĕ si mâo klei ruă nuă dih. Snăn hĭn hlei pô dôk ti văn phòng ñu pia quốc tế anăn mâo. Snăn anai mâo mơh, ñu mâo, ñu pia mâo tia sáng, hlei pô. Anai drei ƀuh Y-Duên Ƀuôn Thap. Leh anăn ƀuh pô Central Highland, ñu mdơ̆ng pơ̆k mdơ̆ng sang ngă sang kơnuk kơna Đêga drei. Snăn anai hĭn drei tơdah drei mâo thông tin anai dih Yuăn pia anăn. Drei đŭp djơ̆ kơ ñu čang brei ñu čih pioh. Leh ñu djă pioh. Leh ñu mtŭm hăng phung mă bruă kơnuk kơna Mi. Leh anăn ñu mă bruă kơ klei phung Yuăn kơnuk kơna cộng sản tŭ juă ngă sat Đêga drei. Snăn drei ƀuh. Kơnuk kơna lač kơ Y-Duên Ƀuôn Thap si ñu lač. Kơnuk kơna lač kơ phung Đêga drei dôk ƀơi Mi dih phung kơpul. Hlăm jih jang phung đấu tranh ñu lač, ñu lač phung phản động. Ñu lač phung lưu vong, lač đối tượng. Ih ƀuh mơ̆. Yuăn pia ngậm máu phun người. Ñu yơh pô soh, ñu yơh pô sat, ñu yơh đối tượng, ñu yơh mnuih, ñu pia duah klei mnêč djai anak Đêga ala dap ngư drei. Ƀiădah ñu lač drei. Msĕ si ñu lač hmei anai si ngă, đối tượng ñu lač. Lưu vong ñu lač. Si ngă, ñu pia mâo tiền án tiền sự. Ih ƀuh mơ̆ kâo tiền án tiền sự kâo tlĕ dăp hă. Djai mnuih hă. Plư prăk biă anăn mâo mâo ôh. Yua dah kâo đaŏ. Leh anăn kâo ngă tui. Snăn ñu lač tơ kâo anăn đối tượng. Snăn ñu lač tơ kâo anăn tiền án tiền sự. Mâo sổ đen ñu lač. Snăn ƀuôn sang ayŏng adei. Snăn ih dlăng hdruôm hră. Ñu mâo dua nghĩa, nghĩa bóng hăng nghĩa đen. Djŏ sa nghĩa ôh. Snăn ñu lač anăn tơ anai ñu lač klă kơ ayŏng adei drei ñu čih hlăm Yôhan 10, êlan 10, kâo răk. Hlăm ñu mâo dua, nghĩa bóng hăng nghĩa đen. Mnuih knĕ hriê Kơnơ̆ng čang tlĕ bi mdjiê leh anăn bi rai. Hlei mơnuih kơ anai. Drei ƀuh anăn msĕ si yang sat ñu pia hlăm hdruôm hră Klei Aê Diê Blŭ ñu Satan. Ƀiădah hlăm nghe bóng ñu lač lĕ msĕ si những thành phần ñu pia độc tài. Sĭt ñu kâo hriê leh anăn, kâo hriê leh čang kơ phung biăp dưi mâo klei hdĭp leh anăn klei hdĭp bĕt lai. Sĭt ngă anei hĭn phung dôk ti čar Mi sĭt si mĕt wa drei, kơpul Central Highland anăn. Sĭt ngă ñu čang brei Đêga drei mâo klei hdĭp khul hjăn. Čang mâo lăn čar, čang mâo công ty, čang mâo pưk sang, čang mâo klei mdrŏng sah. Ƀiădah drei ƀu mâo ôh, drei mâo asăp tui lĕ asăp Yuăn Hà Nội dih. Snăn lu hlăm hdruôm hră ñu čih, msĕ si Rôm kdrêč 12 êlan 12, sĭt ñu lač. Hia bĭt pơ̆ng hia, mơak bĭt mơak. Ƀiădah drei ƀuh ti Tây Nguyên anăn đơ phung đăo kơ Aê Diê anăn chiếm 40%, sĭt ngă arăng čăm dĭng theng kơnua arăng krư̆ đăl, kơnuk kơna tơjuă ngă sat drei, mâo mă sa čô kai drei mơnê, arăng pia anăn, dŏng gang drei. Hlăm ñu čih mơh hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô, kdrêč 12 êlan 26. Sĭt ñu lač. Sa kdrêč mâo klei tơjuă ngă sat, leh jih kdrêč mâo klei ênguôt hnĭng mơh. Sa kdrêč mâo klei mơak jih jang. Ƀiădah drei ƀuh sĭt ngă. Sang yŭ sang ngŏ, ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ sĭt ngă brei mdih. Msĕ si hruê 21 mlan 3 thŭn 2023. Kơnuk kơna tuh ĕp brŭ hiă ti ƀuôn Êm Tă. Leh anăn ka ôh čih ôh, leh anăn ñu ba, ñu pia cơ động, bộ đội, an ninh anei dih, sau ƀĭt dê đa lĕ, gê, biêng, kĭt ñu pia sĭt kai, ñu čăm biêng theng kơnua ƀuôn sang sĭt ngă, ƀuôn iâu gah sĭt ngă ih lăng ah, mă dah ênguôt. Đối với bản thân kâo ênguôt snăk. Yuăn mdjiê djuê ana ƀuôn sang drei. Snăn tui si ñu čih hlăm Philip kdrêč 2 êlan 4, sĭt lač snei. Ñu lač Philip kdrêč 2 êlan 4. Sĭt čih snei čih. Ñu lač brei grăp čô hlăm phung diih đăm mĭn kơ klei tŭ dưn kơnơ̆ng kơ ñu pô ôh, ƀiădah mĭn wăt kơ klei tŭ dưn kơ phung mkăn msĕ mơh. Snăn kơnuk kơna anăn sĭt ngă ñu mĭn, phung mă bruă anăn ñu mĭn, ñu pia anăn lợi nhuận kơ ñu đôč hă. Mă dah mĭn lợi nhuận kơ jih jang drei. Ñu nao kâo msĕ si Võ Văn Thưởng anăn. Ñu nao ti čar tač êngao ti anôk ñu pia anăn, čar tač êngao ti anôk ñu nguồn pa, nguồn ñu pia Orian. Mấy trăm tỷ. Ñu lĕ mă prăk. Ƀiădah anei hĭn sĭt ngă ñu xây dựng ƀuôn sang drei. Soạn nhà tạm 134, 135 dŏ. 5-60 triệu đôč. Sang anei kơ kĭn ti tloh mơh 5-60 triệu, ƀiădah soạn nhà tạm. Či dưi. Snăn mơh hlăm Kôrintô kdrêč 10 êlan 24 sĭt ñu lač. Ăt msĕ mơh. 1 Kôrintô. 1 Kôrintô kdrêč 10 êlan 24. Sĭt ñu lač. Đăm brei sa čô duah klei jăk kơ ñu pô ôh, ƀiădah klei jăk, ƀiădah ñu lač, klei jăk kơ pô mkăn. Ƀu mơ̆ ñu ba mơ̆ dơ̆k lŏm mkăn. Snăn sĭt ngă anei hĭn phung pul Central Highland ñu ba klei lợi nhuận kơ ñu hă. Ñu ba klei mdrŏng sah ñu hă. Mơ̆ ñu ba klei mdrŏng sah. Phương hướng, xu hướng ñu ba klei mdrŏng sah kơ ƀuôn sang drei. Snăn kâo ƀuh. Ƀiădah ih ƀuh sĭt ih ƀuh. Snăn mơ̆ng jih leh kâo bơni lač jăk lu. Kâo čang brei mđung pha hlăm klei blŭ anei lu ayŏng adei mkăn. Snăn kâo bơni lač jăk lu. Aê Diê dôk mbĭt.